মানুহ আহিছে বাইদেউ আজি এটা ঘটনা ঘটিছে এইটো বিষয়ে অলপ জনাব নেকি কি হৈছিল আজি আপোনাৰ চেনেলৰ মাধ্যমতে আমি কম যে আমি শুনি পাইছো এই অলপ আগতে আমাৰ কেছে মাঞ্জা কেছে লৰাকেইটা আমাক ইনফৰ্ম দিছে যে আজি ৰেপ কেছ হৈছে এই ৰেপ কেছৰ কালপ্ৰিট হ'ল মিয়াৰ মানুহ হয় সজিদ আলম কি নাম আছিলে সজিদ আলম non anta mesen result lang wan pidek kai tala so ke colang rem do airport non pen ke nili hin pen ke pachini don ke lan lo jong si la so amuni da phan ke lu pala so amuni da phan lapu ningkan ke thompli bank mak si court pen ba nani pen bill and pen ke lu pulu tangte la so amuni pen sini tum pang cengdam ji nangli tum adai ci enang ji la pen manja thana phan tami ni tum pudikang lo la pen ke dam ladak karbiang long police phan ka pachini lan lo ni tum non pen ke komat ne aw supia phan ka colang rem ke du pulu tangte ni tum me thang sing sai ji la pen ni tum kang sai long ning angbong ning chejok dun long le ko alon ne aron piniang bong pen ko alon ne aron ke padu isi kali hini kali pokso ek rep case ku pipilo ne aron nang klang bom lo tala so kang ton la so a rep case la so ka colang rem not anta ing ton telang la si itum citherak me karbiang long along ke kaita ibang kaita bang pen ang tan men ke bang atum sinang ke jah pini jo ke dam tang itum ang jira phan tam e me thanga munit pen nang cheng thu de lo la pen aprang da kwani me thang ni tum na charli dun bom lo la ke ma lo pote banga khai bang pen la ta banga khai chot kali hu konat lo ni pen ke wang ladak karbing long ang kura phelong ka bi pen ke wang atum si colang rem tekang po lason nang pincong bom lasin non pen ke ni tum ke ladak karbiang long along ke lason kardulong polan te ni tum me thang si ching saji me thang sik sedula rondo me thang customary lodo ni tum me thang si ching saji police atum ni tum hanang pasik saklong le lapen ain kanun apan ni tum na pasik saklong le aron tum nang pasik saklong le acha sar ente pini ko pai kelang no ili tumang jir pini la puson ke colang rem along ko pai kelang no pen ke podun log ang jir amen ko puluni amen abang ini disclose klilo athe alangli under penilang minor lang pasi alangli so ke thang ta chini ni statement ke lasi ke chipilo alangli thana phan police phan ke pachini ke lahalo nili phan hempen nang san pon thor si hu habinang pondet pose alangli che thanu lasi la pen ason thot lake phasi piwek nang la sumni phan ke la phan ke vek nang hamri pen vek kela new 7 notice kelang arara tumphan angli hin pen kopini alangli ki pho ki sung det nona kopai kelang no tumphan sarkar pen pini ahema sor pen bala ki sung ke phowe kamuni raphan ahem inji raphan kopini kirap nangli hin pen kopini ki puji doma abinong et bang ke arona teng pen kang saiji pusin ni tumphan non ni tumphan sar ladak di pen DSP sar bang sinang cecak lo la pen alang bang pulo pokso ek andar pen isia compensation ki pidui pula tame pipon po seta lahai le pise tame hola so akai ke phalang no de kang si dulo potsi lang charidun po la pen lason dakthar se ke bang jilang ani laso parok aso laso amunit parok bualam kalilo lake lason akam ke claim atum ke ajati avelo ajeng avelo aron avelo latuman ke theklong pe namamat si lasomni phan ke itu meaning hangaling si hoi nangi pusini dihin pen pupon po chorolo sarnang li pen lam theklong pon po